Dumm Gebabbel is glei. Erwin, Willi, Paule, Waldemar, Oskar sind die fünf Pfälzer am Stammtisch. Ah, Traudel, do kummen se jo, unser Jackies. Geht nix iwwer en gute Jackie. Jawohl, un au schä fett hoi. Ein Hoch uf de Tschott. Uf wen? Uf de Tschott, muss mer den kenne? Ah, de Tschott hot doch de Jackie erfunne in Tschottland. Ach so, den Tschott hoscht gemeent. Vielleicht solle mer mol Urlaub mache beim Tschott. Ihr wisst awwer ach, dass es in Tschottland en Haufe Schnoke gibt, ne? Die tschottisch Schnok, die werd mol ehr Aache ufmache. Wann iwwerhaupt, sticht die uns bloß emol. Do verreckt se nämlich an Alkoholvergiftung. Also, kumm, Mädel, mach noch mol fünf Schoppe Jackie. Awwer schäne fette, wie immer. Die Farb vum Cola darf mer nur erahne. Das is jo genau richtig. Awwer solle mer mol en Jackie on the rocks trinke? Wo is en on the rocks? Muss mer den im Rock saufe? Quatsch, on the rocks is mit Eiswerfel. Awwer, ne, ne, ne. Ich hab Angscht, dass, wo das Eis schmilzt, de Jackie dann zu dinn werd. Traudel, dann loss de Rock weg. Schmeiß jedem grad e halwi Zitrone in die Schoppeglas mit nei. Genau, die is gsund. Zitrone hot en Haufe Vitamine. Do kann sich wohl ener anneres was vun uns abschneide, wie mer uf unser Ernährung achten. Ganz genau, Willi. Traudel, kumm, Mädel, mach noch emol so fünf Vitaminbombe. Am beschte, du machsch jeden mit Stein. Do musch net so uflaafe. Stein is e gute Idee. Do kann ich besser mei Fraa schä saufe. Es werd net funktioniere, Willi. Jo, wieso net? Weil en Mensch gar net so viel saufe kann, um dei Aldi schä zu finne. Ah, du Arschloch, ja? Geh doch mol vor deiner eigene Hausdeer. Wieso? Hab doch erscht heut Morge die Stroß gekehrt. Mann, bisch du en Depp. Willi, dei Fraa is net nur net schä. Jo, es geht doch. Is kä hässlich oder Bichser. Dei Aldi hot ach kä Holz fer de Hitt. Ich wusst gar net, dass mei Fraa so große Mips hot wie deiner, Eri. Die sehn doch aus wie zwee prall gfillte Staubsaugerdutte. Bisch du bloß neidisch? Ne, ne, ne. Komm, Männer, lasst uns widder vertrage, her. Mer werre noch eich keen Streit kriege wege eure Bichse dehääm. Mer hän doch gar keen Streit. Wie kummsch denn du druff, dass mer Krach hän? Ich, du schwätzt, Waldemar. Noch fünf John Jackie mit Zitrone, okay? Ja, genau so. Das is awwer Zeit. Richtig. Ja, ich hab e Idee. Mer bestelle uns jetzt en Handkäs un dun den mit'm Jackie flambiere. Was fer e geile Idee. Dodruff misse mer erscht mol eener trinke. Traudel, fünf Stein aus em Jackie. Fünf Jackie aus em Stein. Wohl hab ich gehabt. Ach du Scheiße. Was is los? Mir is mol Gebiss ins Stein gefalle. Mann, bisch du en Depp, wie hoscht du des gemacht? Ah, kee Ahnung, ich hab nur gsehe, wie's Gebiss so ganz langsam im Stein unnergeht. Leo, pass awwer bitte uf, dass de Stein net vertausche duscht. Net, dass ich nochher dei Gebiss im Maul hab, weil ich em falsche Stein gsoffe hab. Ich glaab, ich deet die Hos schiffe. Wer hot bloß gepiffe? Ich hab gsaat, ich hätt mer in die Hose gemacht. Warum hoscht denn du e Dos ufgemacht? Willi, los, los, gut so. Was fer en Gutschei? Ich hab jetzt genug Schwä. Traudel, Schorle, drei Schorle. Zwee Korze un e Bluna. Oder? Geht doch. Dumm Gebabbel is glei. Erwin, Willi, Paule, Waldemar, Oskar sind die fünf Pfälzer am Stammtisch.